ס'האלט מען דף כ"ה עמוד א', די משנה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, און דערמאנען די חודש sponsor רבי שיע היים, לעילוי נשמת זיין מאמע מרת מרים בת רבי יונה הלוי, און אויך לעילוי נשמת זיין רבי, די פיטסבורגער רבי, רבי מרדכי יששכר בער בן רבי אברהם אברהם אבא, עליו השלום זכותו יגן עלינו, אסאך אויפגעטון, אסאך פארארבעט, די ווידיאוס מ'קען זעהן special. יא, זאגט די הייליגע משנה, נשפך הדם על הרצפה, מען האט מקבל געווען די בלוט, מען האט געשאכטן די בהמה, ס'איז ארויסגערינען די בלוט, און ס'האט זיך אויסגעגאסן על הרצפה, מען האט נישט, ס'איז נישט אריין directly אין א כלי שרת, ואספו, מען האט עס צוזאמגענומען, מען האט גענומען א vacuum, מען האט עס צוריקגעברענגט, פסול קען מען עס נישט נוצן, די בלוט פון די floor איז שוין נישט ראוי צו שפריצן אויפן מזבח, ווייל ס'איז נישט אריין directly right away אריין אין א כלי שרת, מען לערנט ארויס פון א פסוק, ס'דארף זיין directly אריין אין א כלי שרת, טאמער נישט, ס'דארף גיין פון די בהמה אריין אין די כלי. ס'דארף זיין קבלה. אויב דעמאלטס האט זיך עס אויסגעגאסן מעג לאמיר זען, לאמיר זען, לאמיר זען, לאמיר זען. שטייט אז ס'דארף זיין קבלה. קבלה דארף זיין אריין אין א כלי. תנו רבנן, לאמיר זען, אונז האבן געלערנט אין א, שטייט אין די תורה ביי די פר כהן המשיח, ולקח הכהן המשיח מדם הפר, לערנט מען ארויס מען דארף מקבל זיין מדם הנפש פון די פר, פון די בלוט וואס רינט ארויס פון די האלז בשעת די שחיטה, וואס דעמאלטס גייט ארויס די נפש פון די בהמה, ולא מדם העור, נישט פון די בלוט וואס קומט ארויס פון די cut פון די פון די האלז, דאס איז נאך פאר מ'האט גע'שחט'ן די קנה און די ושט, די first cut, ולא מדם התמצית, דאס וואס קומט ארויס סאך שפעטער, די פסוק לערנט ארויס, שטייט אין פסוק דם הפר, בה"א הידיעה, די עיקר פר, דאס איז ווען די נשמה גייט ארויס, דעמאלט, נישט די ערשטע second פון שעכטן און נישט וואס קומט ארויס נאכדעם וואס די בהמה איז שוין clinically dead. נאך דרש'נט מען מדם הפר, ס'כאילו ס'וואלט געשטאנען דם מהפר יקבלנו, so מען פירט אריבער די אות מ' פון די ווארט מדם, פון דעם שטייט מדם הפר, so מען נעמט די מ' פון די מדם און מען לייגט עס צו די ווארט הפר, מהפר, און מען לערנט ארויס ולקח דם מהפר, right I'm taking די מ' and just magnetically moving it over, די כהן דארף מקבל זיין די בלוט מיט די כלי שרת פון די האלז פון די פר אן קיין שום הפסק, לערן איך ארויס אויב האט זיך עס אויסגעגאסן אויף די floor פאר מען האט מקבל געווען די כלי שרת, איז שוין נישט ראוי צו שפריצן אפילו אויב מען האט צוזאמגענומען און אריינגעלייגט אין א כלי שרת once it was on the floor, ס'איז למעשה נישט directly פון די בהמה ממילא איז נישט כשר. נאר דאי סלקא דעתך מדם הפר כדכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק מדם פשוט א חלק פון די בלוט א part פון די בלוט מדם פון די בלוט נישט די גאנצע אפילו מקצת הדם און ס'דארף נישט זיין בכלל קיין קבלה אין א כלי ואמר רב רב האט געזאגט השוחט צריך שיקבל את כל דמו של פר דארף מקבל זיין די גאנצע בלוט אין א כלי שרת שנאמר שטייט אין פסוק ואת כל דם הפר ישפוך על יסוד מזבח העולה. אויב אזוי בהכרח מיינט נישט די דם הפר כפשוטו ווייל ס'איז גענוג נאר א חלק פון די פר אין די כלי שרת, אלא נאר וואס דען מדם הפר גייט מען דרש'ן אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט דם מהפר יקבלנו ער זאל עס מקבל זיין direct direct flight וקסבר די תנא פון די ברייתא האלט אז גורעין מ'קען נעמען א ווארט אראפ נעמען פון איין ווארט און מוסיפין ארויף לייגן אויף א צווייטע ווארט ודורשין מ'קען ארויס דרש'נען אויב אזוי נעמט מען ארויס די מ' פון די ווארט מדם מ'לייגט עס צו צו די ווארט הפר, און איך גיי דרש'נען כאילו ס'איז געשטאנען ולקח הכהן המשיח דם מהפר. גופא האבן מיר געלערנט. אמר רב יהודה אמר רב, השוחט צריך שיקבל את כל דמו של פר שנאמר ואת כל דם הפר ישפוך. דארף, ישפוך שטייט. דארף, זאגט די גמרא, והוא. והוא, פרעגט די גמרא, והא בשיריים כתיב, דער פסוק פון את כל דם הפר ישפוך שטייט ביי די די בלוט וואס בלייבט איבער נאכדעם וואס מען האט שוין געענדיגט די גאנצע עבודה, so קען איך נישט דא ארויסלערנען די הלכה פון קבלת הדם, מען האלט דא נאך די גאנצע process, מען האט שוין געטון אלעס וואס די תורה האט געהייסן, געשפריצט און מקטיר געווען אלעס, דעמאלס זאל מען אויסגיסן די עקסטרע בלוט. זאגט די גמרא אם אינו ענין לשיריים, דא ווייל די דא האט שוין גענוצט א חלק פון די בלוט, ס'איז נישט די גאנצע בלוט, מ'האט שוין גענוצט א חלק פון די בלוט אויף צו שפריצן אויף די מזבח, און בשעת מ'גיסט אויס די שיריים די עקסטרע בלוט, ליתא לכוליה דם איז שוין נישטא די גאנצע בלוט, אויב אזוי תנאי ענין די קבלה אז דעמאלטס דארף זיין די כל דם הפר, דארף צוזאמען די גאנצע בלוט. אמר רב יהודה אמר שמואל, השוחט צריך שיגביה סכין למעלה, ער דארף אויפהייבן די מעסער upwards כדי די בלוט פון די מעסער זאל נישט אריינגיין אין די כלי. אין other words ווען נאכדעם וואס מען שעכט איז דא אביסל בלוט וואס ליגט אויף די מעסער, די בלוט זאל נישט אריינגיין אריין אין די כלי, שנאמר וואס שטייט אין פסוק ולקח הכהן המשיח מדם הפר, מיינט א חלק פון די בלוט דארף די פון די בלוט זאל ער מקבל זיין ולא מדם הפר ודבר אחר which is here די מעסער. so די ווארט הפר איז לכאורה איבעריג ווייל די גאנצע פרשה רעדט דארט וועגן א פר, ס'וואלט געקענט שטיין ולקח הכהן המשיח מן הדם, היות די תורה האט נאכאמאל געשריבן די ווארט פר מיינט נאר פון די פר נישט פון עפעס אנדערש נישט פון די מעסער. זאגט די גמרא ודם סכין במאי מקנח ליה, וויאזוי גייט מען אראפנעמען די עקסטרע בלוט פון די מעסער? איינמאל ס'איז אויף די מעסער איז עס שוין געהייליגט געווארן ווייל ס'איז א כלי שרת, what are we gonna do with it now? זאגט די גמרא בשפת, אמר אביי, בשפת מזרק, אזוי ווי די top, די top פון א cup, יא, מ'וועט נעמען די מעסער און מ'וועט עס אפשמירן אויף די outside layer פון די cup, נישט inside ס'זאל ווערן אויסגעמישט מיט די רעסט פון די בלוט, נאר אינגאנצן אויף די outside, כדכתיב אזוי שטייט אין פסוק, כפורי זהב, די כלי וואס מען רייניגט, ס'איז א לשון פון כפרה, א לשון פון רייניגן, און מען דארף עס אפקלינען אויף די outside חלק, נישט אויף די inside חלק, ס'זאל זיך אריינמישן, on that note לאמיר לכבוד יאסי דעמעלטס דאנקען פאר די short שיעור, thank you for listening, א גוט וואך, גוט יום טוב, שכוח פאר קומען אין person, שכוח פאר מיטהאלטן אליין. צייט מען דארף כ ה עמוד א' אינגאנצן אונטן, אמר רב חסדא אמר רבי ירמי' בר אבא, צוויי שורות פון אונטן, כ ה עמוד א', כ ה עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, דער מאן דחודש לכ' ספאנסער רבי שיע היים, לעילוי נשמת זיין מאמע מרת מרים בת רבי יונה הלוי, און זיצט מען דא אין די סוכה מיט א שלאק צוגעמאכט, צו appreciate ן די טעג וואס איז אפען, און דאך סוכה האט עפעס א feeling, so let's get the most we can get. אמר רב חסדא אמר רבי ירמי' בר אבא, השוחט צריך, דער וואס שעכט די בהמה, צריך שיתן, כ"ה עמוד ב', הוורידין, דאס איז די veins וואס די בלוט רינט ארויס פון דעם, לתוך הכלי, אריין אין די כלי וואס גייט מקבל זיין די בלוט, in other words, לייג ארויף די veins literally on top פון די כלי, in other words, air space on top פון די כלי, ס'זאל גארנישט זיין אינצווישן, צווישן די veins וואס שפריצט ארויס די בלוט, צו די לופט וואס איז on top פון די כלי, די ורידים גייען שפריצן, so they spray with א כח, לאמיר געדענקען די הארץ פאמפט נאך at that point, so ס'פאמפט מיט א כח, און די גמרא ווארנט אן, האלט עס נישט ווייט אז ס'זאל שפריצן גיין airborne ביז די air space above די כלי, ס'זאל נישט זיין קיין gap, ס'זאל זיין directly on top און דווקא אזוי אריינגיין. ער איז מקפיד אויף די air space on top פון די ערד ביז ס'קומט אן צו די כלי ס'זאל גארנישט זיין אינצווישן. איתמר נמי האבן אזוי אויך געלערנט, אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, ורידין וואס די בלוט רינט ארויס פון די vein, צריך שיראו אויר הכלי, they should be literally on top פון די כלי right away, on top פון די חלל פון די כלי. בעא מיניה רב אסי מרבי יוחנן, האט רב אסי געפרעגט א שאלה פון רבי יוחנן, וואס וועט זיין, היה מקבל, ער האט מקבל געווען די בלוט, ונפחתו שולי מזרק, somehow the bottom of די כלי gave way, ס'איז מער נישט דארט, it dropped, it was a flap door, a trap door, און די בלוט איז אריינגעגאנגען, it broke the seal און ס'איז אוועקגעגאנגען, עד שלא הגיע הדם לאויר, פאר די בלוט האט נאך געלאנדט, in other words, די בלוט איז נאכנישט אנגעקומען צו די air space העכער פון די כלי, and the door opened up. מאי, וואס וועט זיין דעמאלס די הלכה? צי זאג איך אויר שאין סופו להניח, די לופט וואס גייט נישט למעשה לאנדען, כמונח דמי, איז עס נאך אלץ considered אזוי ווי ס'וואלט געלאנדעט, או לא כמונח דמי אדער איז עס אזוי ווי ס'וואלט נישט געלאנדעט. ס'הייסט ס'קען זיין דריי מצבים. ס'קען זיין א bottom פון די כלי ביז די בלוט איז אריין אין די כלי, און נאכדעם וואס די בלוט לאנדט שוין אין די כלי נעמסטו אוועק די bottom, דאס איז קלאר ס'גייט זיכער זיין א גוטע כלי, it landed למעשה, it's considered מקבל געווען די בלוט, דאס איז נישט קיין שאלה. number two, ס'גייט אריין די בלוט אין די אויר הכלי און פאר ס'לאנדט נעמט מען אוועק די floor, האלט אויך די גמרא מיט דעם האסטו אויך יוצא געווען צו אריין אין די air space פון די כלי, איז אזוי ווי ס'האט געלענדעט אין די כלי אליינס, it's considered done. די שאלה איז ווען די בלוט גייט ארויף on top פון די כלי, ס'איז נאר אין די air space, it's not אין די אין די לאמיר זאגן when you put it in slow motion it's still on top hovering on top די כלי, נישט אין די כלי אליינס, ס'איז נאכנישט אריין צווישן די ווענט פון די כלי און יעצט איז שוין אוועק די bottom, דאס איז די ספק פון די גמרא if it's landed or not. אמר ליה האט ער אים געזאגט, תניתוה, מען קען דאס ארויסלערנען די שאלה פון וואס אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מען רעדט דארטן וועגן די אנפילן די וואסער פאר די שפריצן די בלוט אויף די מת, so מען ווייסט איינער וואס האט געטאטשט א מת איז געווארן טמא, וויאזוי גייט מען אים מטהר זיין, די פסוק זאגט ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת ונתן עליו מים חיים אל כלי, מים חיים אל כלי דרש'נען חזל, די וואסער דארף קומען פון די כלי directly פון די מים חיים, there should be nothing in between, so וואסער וואס איז אריין אין א כלי שלא לשם מי חטאת lost די status, די life to it, און ממילא ס'איז נפסק געווארן פון די מקור איז שוין פסול צו נוצן פאר די פאר די פאר די חטאת. so חבית שמונחת תחת הזינוק, א פאס וואס ליגט אונטער דארטן ווי די flow ווי די וואסער די קוואל רינט אריין זייער ווייט און די וואסער פאלט אריין אין די כלי, המים שבתוכה די וואסער וואס גייט אריין אין די space פון די חבית, ושבחוצה לה אפילו וואס איז אויף די לופט on top of it, פסולין שוין פסול, מען קען עס שוין מער נישט נוצן פאר מי חטאת. so לאמיר אימעדזשינען די וואסער קומט אראפ פון א cliff, now כדי די וואסער זאל נישט טאטשן די וואנט פון די בארג, which is gonna make it improper, גייט מען לייגן דארטן א pipe, וואס די pipe גייט פירן די וואסער אביסעלע ווייטער. אויב ס'גייט אדורך די pipe גייט עס שפריצן לאמיר זאגן נאך פינף צען פיס, און נאכדעם קענסטו עס אריינלייגן אין די כלי, איז הלכה אבער פסולין גייט עס זיין פסול. וואס וועט זיין צירף פיה לזינוק? ער האט צוגעלייגט די כלי halfway, 50% under the flow און די אנדערע האלב איז אין די לופט. קומט אויס א חלק וואס איז גאר נאנט צו די צינור באקומט גארנישט קיין וואסער. איז די הלכה מים שבתוכה איז אויכעט פסול און די וואסער וואס איז אינעווייניג איז פסול ושבחוצה לה, ס'איז נאכנישט אריין אין די airspace פון די פאס, כשרין גייען זיין כשר. so אויב א מענטש הייבט אויף א פאס און לייגט עס ממש ביי די עפענונג פון די pipe אויף א אופן there's no air וואס גייט גיין אינצווישן, די second די וואסער גייט ארויס פון די pipe גייט עס אריין אין די כלל פון די חביות, ביי די פאל נאר די וואסער וואס גייט אריין אין די כלל אין די space פון די פאס, די וואסער וואס שוין ארויס פון די pipe גייען זיין פסול פאר מי חטאת, but די וואסער וואס איז אינדרויסן פון די חביות, in other words, ס'איז נאך אלץ אין די pipe גייט זיין כשר, even though זיי שפריצן און שטורעמען, זיי קומען אן, זיי גייען eventually אנקומען צו די מעל פי החביות, היות די וואסער זענען נאך אלץ אין די pipe, ס'זענען נאכנישט ארויס פון די pipe, הייסן זיי נישט אזוי ווי זיי זענען די לופט פון די חביות, it's still okay, but די וואסער וואס גייט ארויס פון די pipe, they're above the airspace פון די כלי זענען פסול למי חטאת even though זיי האבן נאכנישט גע land עט, און ממילא אויב א מענטש גייט אריינלייגן א צווייטע כלי וואס איז קדוש וואס איז לשם מי חטאת גייט עס זיין פסול ווייל למעשה it's over the airspace האט עס שוין גע'פסל'ט. יעצט היות ס'שטייט אין די רישא פון די ברייתא אז אפילו די וואסער וואס איז on top פון די כלי איז אויכעט פסול, וואס זעסטו פון דעם אז א זאך וואס ליגט אין די airspace העכער די כלל פון די כלי איז כאילו ס'האט שוין גע land עט? אויב אזוי לגבי אונזערע שאלה ביי די בלוט וואס איז מעל הכלי, ס'איז נאכנישט אריין אין די חלל פון די כלי, איז כאילו ס'איז שוין אין די כלי און ממילא איז עס כשר לזריקה, איך זעה דא אז ס'איז שוין אזוי ווי ס'האט גע land עט. פרעגט די גמרא האי מאי וואס גלייכסטו דא צו? בעי מיניה אויר שאין סופו להניח, the question was ביי א כלי that the bottom was taken away, the trap door was open און די בלוט וואלט ארויסגערינען, וקא פשיט ליה, דו ענטפערסט מיך א שאלה פון אויר שסופו להניח וואס גייט אריינגיין אין א כלי, ס'טעני לא חיתן והודי לא בזכר קדשו, ס'איז completely צוויי אנדערע זאכן. ביי די פאל פון די ברייתא האט מען גערעדט ביי א גאנצע חבית וואס האט א solid bottom, די וואסער פון אינדרויסן וואלט געדארפט land ן אינעווייניג ווען נישט די מענטש וואלט געקומען און עס אוועקגענומען מעל החבית. אויב אזוי קען זיין פארדעם האט די ברייתא עס גערעכנט אזוי ווי עס ליגט אין די פאס. אבער די ספק פון רב אסי געווען ביי א פאל where the bottom was broken off פאר די בלוט איז אריינגעקומען, קומט אויס די בלוט האט נישט געדארפט צו land ען at all. זאגט די גמרא, אוי, ווארף מיך נישט אזוי אוועק אזוי ווי איך ווייס נישט וואס טוט זיך. תרתי קא בעי מיניה, ער האט געהאט צוויי שאלות צו פרעגן, רב אסי האט געפרעגט צוויי שאלות פון רבי יוחנן. number one האט ער אים געפרעגט לגבי וואסער, לגבי א זאך וואס איז נישט סופו להניח בתוך הכלי, די floor איז lost, it's falling away, אזוי ווי מ'האט גערעדט נאכדעם, און נאכדעם האט ער צוגעלייגט נאך א שאלה, אם תמצא לומר אויר שאין סופו להניח לאו כמונח דמי, אויב דו זאגסט אז ס'גייט נישט land ען איז as if it's not inside, וואס וועט זיין אויר שסופו להניח ווען ס'גייט יא land ען מאי וואס איז דעמאלס די הלכה, און רבי יוחנן האט פושט געווען די צווייטע שאלה פון די ברייתא לגבי די מילוי חטאת, so עס איז נישט געווען אזוי ווייט off, it wasn't so far-fetched, it was actually pretty appropriate און ער האט פושט געווען פון די שאלה לגבי דבר וואס איז סופו מונח אדער נישט. ס'איז דא א איד א גרויסע מחנך אין ארץ ישראל א ליטווישע איד הייסט רב בראווערמאן, ער האט גערעדט ביי די שבתון ביי רבי סטעפאנסקי, האט די שפיץ ער איז געווען די star פון די event האט ער געזאגט אז א חלק פון די שמועס איז געווען, ער האט געזאגט אז ער האט גערעדט צו א בחור that was doing drugs and was trying to talk him out of it, אז ס'איז נישט כדאי it ruins your life, it fries your brain, ס'איז נישט ווערד. האט ער געזאגט למעשה למעשה, יעצט בשעת מעשה האב איך sympathy פון I enjoy it, וואס גייט מיך אן וועגן שפעטער, כ'האב מיך זארגן שפעטער וועגן שפעטער, יעצט האב איך א געוואלדיגע הנאה. האט ער געזאגט יא, imagine איינער וואס jump ט ארויס פון א בילדינג, די העכסטע בילדינג, די Twin Towers, יא, ער גייט ארויס די Empire State Building, ער jump ט אראפ, די view איז amazing, ס'איז immaculate, what a view פון מאנהעטן, it's ממש amazing, גייסטו מיר זאגן ער enjoy ט עס? יא יא ער enjoy ט עס, ביז ער גייט כאפן אז נאך אפאר פיס גייט ער hit ן די צעמענט פון מאנהעטן, ביז דאמאלס enjoy ט ער עס, זאגט ער יא ביסט גערעכט, אבער למעשה בשעת, טראכט נאך נאכאמאל, דו גייסט באלד hit ן די צעמענט, are you still gonna enjoy the view? זיכער נישט, so ס'איז סופו להניח, ס'איז סופו להיות מונח, יו קענט אינדזשוי איט עט אלל. רב יוסף מתני הכי, רב יוסף האט געלערנט די שאלה אזוי ווי אונז האמיר דא געשמועסט, רב אסי האט געהאט א שאלה לגבי די בלוט וואס קומט אין די לופט העכער די כלי, רבי יוחנן האט עס פושט געווען פון די ברייתא לגבי די מי המעיין וואס קומט אן צו די לופט העכער די חביות. רב כהנא מתני slightly different, אז וואס? חביות בעי מיניה, רב אסי האט אים געפרעגט א שאלה וואס ליגט העכער די pipe פון די מים מעין, טאמער די וואסער וואס קומט אן צו די אויר פון נאכדעם, טאמער ס'איז כשר די אויר העכער די כלי, טאמער ס'איז כשר פאר מי חטאת, אי פשוט ליה רבי יוחנן האט פושט געווען די שאלה פון די ברייתא פון חביות, וואס שטייט ממש די שאלה פון וואסער on top פון די חביות און די פסק איז אז ס'איז פסול. In other words, די יסוד פון air space איז אזוי ווי מונח בכלי, אבער ס'גייט ארויסגיין א אינטערסאנטע פונקט פארקערטע סברה, א אינטערסאנטע תוצאה איז gonna be ממש די opposite. ביי קבלת הדם גייט אויסקומען ס'איז א קולא, היות ס'איז אין די כלי איז עס כשר לזריקה, לגבי מי חטאת וועט עס זיין א חומרא און די וואסער גייט זיין פסול. רבה מתני, רבה האט געלערנט די שאלה, די give and take slightly different. חביות בעי מיניה, רב אסי האט געפרעגט א שאלה לגבי חביות אויב די וואסער וואס איז העכער די חלל איז כשר למי חטאת, אי פשט ליה האט אים פושט געווען די שאלה פון די שאלה פון די האלז פון די בהמה פון מזרק, און ער האט געזאגט אזוי, אי אתה מודה, ביסטו דען נישט מודה אז די בלוט וואס קומט ארויס פון די האלז פון די בהמה, ס'שפריצט אריין די מזרק שאי אפשר לו בלא זינוק, ס'איז נישט מעגליך it should go slightly airborne, ווייל אפילו אויב דו גייסט לייגן די veins ממש on top פון די כלי, די veins ליגן נישט אין די כלי, there's still some drop, די gravity has to do its share ס'זאל ארויסקומען פון די בהמה אריינגיין אין די כלי, ס'גייט קודם גיין somewhat אביסל אין די לופט און נאכדעם גייט עס ערשט אריינגיין אין די כלי, קומט אויס אז אלעמאל קומט נישט אן די בלוט צו די כלי directly פון די פר, אפילו אויב דו גייסט לייגן as close as possible, there still has to be some space, some לופט העכער פון דעם, און ממילא גייסטו מוזן זאגן אז ווען די בלוט איז העכער די חלל פון די כלי און ס'גייט זיך אפרוען דארטן, הייסט עס אזוי ווי עס ליגט שוין אין די כלי, ס'הייסט considered אזוי ווי האסט מקבל געווען פון די פר אזוי ווי די תורה האט געהייסן. אויב אזוי, די זעלבע זאך ביי די מי המעין וואס איז העכער די אוויר החביות און ס'גייט land ן אין די חביות, אז מ'קאנסידערט עס אזוי ווי עס ליגט שוין דארטן אינעווייניג, און ממילא אז ס'ליגט שוין אין די כלי איז שוין מים שאובין און ס'איז פסול פאר מי חטאת. תנן התם, האבן מיר געלערנט דארטן אין מסכת פרה, יא, ווען ס'שטייט התם מיינט יהפץ, like די אנדערע עק שס, ווייט אוועק, תנן התם, אין מסכת פרה, מי מעיין, די קוואל וואסער וואס האט געשפריצט אויף א שיפע בארג, אויף די bottom פון די בארג האט מען געלייגט א חבית מקבל צו זיין מים פאר די מי חטאת, but די וואסער קען נישט אנקומען צו די חבית, חוץ טאמער you gonna like jump it, ס'זאל געבן א דזשוכעס ס'זאל פליען אביסל ווייטער, היות ס'איז שיף, ס'איז א שיפע בארג so it's running on the stone, אויב זאל ער וויל לייגן דארטן זיין האנט אדער א כלי עפעס וואס דאס גייט נעמען די וואסער and direct it אריין אין די כלי, איז די הלכה אזוי, נתן ידו או רגלו, ער לייגט אריין זיין האנט אדער פיס, או עלי ירקות, בלעטלעך פון vegetables וואס זענען אין בלעטלעך לאמיר זאגן lettuce, ס'איז ראוי לאכילה אין די וואסער, כדי שיעברו המים לחבית, די וואסער זאל אריבערגעפירט ווערן פון דארטן אריין אין די פאס, איז די הלכה פסולין זיי זענען פסול למי חטאת. טאמער אבער עלי קנים ועלי אגוזין, טאמער האט ער גענומען בלעטלעך פון שטעקעלעך פון bamboos אדער שטעקעלעך אדער בלעטלעך פון ניסלעך וואס זענען נישט ראוי לאכילה, אויב אזוי איז נישט ראוי לאכילה איז נישט מקבל טומאה, די וואסער גייט אריבער דארטן, כשרה וועט עס זיין כשר. זאגט די משנה אזוי, זה הכלל, דבר המקבל טומאה פסולין, גייט עס disqualify ען די וואסער, דבר שאין מקבל טומאה איז כשרין. קומט אויס אביסל מעניינא דיומא, ווייל אויב מען זאגט אויב מען האט גענומען זאכן וואס איז ראוי פאר עלי קנים עלי אגוזים זיי זענען נישט ראוי לאכילה, פון דיע זאכן קען מען בויען א סוכה. זאכן וואס איז ראוי לאכילה פון lettuce קענסטו נישט מאכן קיין סכך, היות ס'איז מקבל טומאה איז עס פסול. so די תפארת שלמה שרייבט, די עיקר גדלות פון די אייבערשטער, 12 שלום, די עיקר גדלות פון די אייבערשטער איז אז מקבל הנאה פון א עבודה און און מצוות, שבחים, תפילות פון א מענטש וואס וואוינט דא אויף דער וועלט, ער מוטשעט זיך, האט נסיונות, און ס'קומט אים אן אזוי שווער, און מיט דעם אלעם איז ער זיך מתגבר און דינט די אייבערשטער, דאס איז די גרעסטע הנאה פון וואס די אייבערשטער האט. מ'זאגט angels don't leave footsteps, right? די אייבערשטער דארף נישט קיין מלאכים האט ער גענוג וואס וואס טוען וואס ער הייסט. די אייבערשטער וויל א מענטש זאל האבן א נסיון און ער זאל זיך מתגבר זיין. דאס זאגט מען ביי די סכך. כדי ס'זאל זיין כשר פאר סכך דארף עס זיין גידולו מן הארץ, זאגט די תפארת שלמה, play on words, גידולו מן הארץ גייט מיינען די גרויסקייט פון די אייבערשטער, גידולו, די גדילותו של הקדוש ברוך הוא איז בעיקר מן הארץ וההדרים עליה, from human beings וואס האבן נסיונות, וואס זענען אויף דער וועלט און זיי פאלן דורך, מען הייבט זיך אויף נאכאמאל, דאס איז די גדילותו, די גרעסטע הנאה פאר די אייבערשטער. נאר מנא הני מילי, וואס איז די מקור צו דעם? דאמר רבי יוחנן משום רבי יוסי בר אבא, אמר קרא שטייט אין פסוק אך מעיין ובור מקווה מים יהיה טהור. דרש'נט מען, שטייט די ווארט יהיה, הוויותן די וואסער זאל זיין פון די מעיין, פון די בור, פון די מקווה מים, על ידי טהרה תהא, ס'דארף זיין א זאך וואס איז נישט ראוי לקבל טומאה, ס'זאל בלייבן ריין א גאנצע גאנצע צייט. און די גמרא איז מדייק פון די משנה. אמר רב חייא, האט רב חייא בר אבא געזאגט אמר רבי יוחנן, זאת אומרת, פון דא גייט מען ארויסלערנען, אוויר כלי ככלי דמי, די לופט וואס איז העכער פון די כלי איז אזוי ווי די כלי אליינס, די וואסער וואס קומט פון די פון די יד צו די חבית פאלט נישט directly אריין פון די האנט אריין אין די חבית, נאר וואס דען? עס גייט אביסל שפריצן אין די לופט. היות די משנה האט געזאגט דאס איז פסול פאר מי חטאת ווייל זיי זענען געקומען דורך א זאך דורך א האנט, א human hand, איז א דבר המקבל טומאה. זעסט אז די משנה האלט אז די לופט וואס איז העכער פון די כלי איז אזוי ווי אין די כלי, פארדעם הייסט עס אזוי ווי עס איז געקומען directly פון די האנט צו די כלי און ממילא גייט עס זיין פסול. אבער אויב דו גייסט זאגן אז די אויר וואס איז העכער פון די כלי הייסט נישט אזוי ווי די כלי, אויב אזוי זענען די וואסער נישט געקומען פון די האנט נאר פון די לופט, וואלט עס געדארפט זיין כשר פאר מי חטאת, ווייל זיי זענען נישט געקומען דורך א זאך וואס איז מקבל טומאה, it should have been כשר. אמר ליה רבי זירא לרבי חייא בר אבא, בדילמא קען זיין אז ביי די פאל ווען די וואסער שטימט נישט, שפריצט נישט פון די האנט צו די אויר מעל החבית, רעדט זיך ושותת, ס'גייט directly פון די האנט צו די כלי, אויב אזוי האסטו נישט קיין ראיה וואס וועט זיין ביי א airborne situation, it's going directly from the hand אריין אין די כלי, פארדעם איז עס איז עס א פראבלעם. אמר ליה רבי חייא בר אבא געזאגט אביסל א שטארקע לשון, טרדא, רשי זאגט וואס מיינט טרדא? שוטה בהול. אז דו טראכסט נישט אריין, מען דארף, דו פירסט דיך אויף אזוי ווי א שוטה, דו דארפסט טראכטן וואס כ'האב דיר געזאגט, in other words don't answer so quickly. די משנה זאגט קלאר מען רעדט נישט וועגן שוטות, ווייל די משנה זאגט כדי שיעברו מים לחבית תנן, יעברו מיינט ס'גייט אריבערגיין דורך רינען, נישט ס'גייט אראפ drop ן right away. היות ס'שטייט אין די משנה שיעברו מים לחבית, איז מוכרח מען רעדט דא וועגן א וואסער וואס רינט, וואס הייסט וואסער וואס לויפט מיט א כח. so ווען דו לייגסט דארטן די האנט גייט עס זיכער jump ן אין די לופט און גיין ווייטער, און היות ס'שטייט עם כל זאת אז די וואסער איז פסול, פארוואס ווייל ס'איז בדבר המקבל טומאה, זעה איך אז by force מוכרח אז אויר כלי איז considered אזוי ווי די כלי. ואמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, מעדותו של רב צדוק, משנת משנה זו. די משנה פון מסכת פרה וואס האט מכשיר געווען די וואסער וואס קומט דורך די עלי אגוזים, גייט על פי דבריו של רב צדוק וואס האט עדות געזאגט אויף פאר די חכמי סנהדרין אז די חכמי סנהדרין האבן מכשיר געווען אזעלכע וואסער. דתנן. ס'האט געלערנט א משנה מסכת עדיות, די ווארט עדיות, וואס מיינט די ווארט עדיות? אזוי ווי עדות'שאפט. ס'איז עדות'שאפט וואס מ'האט דערציילט וואס איז געווען אינדערהיים, פארשידענע חכמים האבן געזאגט, איך געדענק אזא מעשה, איך געדענק אזא מעשה, מ'האט עס documented. so דתנן, ס'האט געלערנט א משנה מסכת עדיות, העיד רב צדוק, רב צדוק האט עדות געזאגט אויף מי מעיין, די קוואל וואסער, הזוחלין, וואס רינט דארטן אין די קרקע, שקילחן בעלי אגוזים, מ'האט עס געפירט אריין די חביות דורך בלעטלעך פון ניסלעך, שהן כשרין למי, אז זענען כשר פאר מי חטאת. זאגט ער, נישט נאר אז כ'ווייס אזוי איז געווען די הלכה, איך קען דאך זאגן א מעשה רב, זה היה מעשה באהליות, א נאמען פון א פלאץ, מ'האט גענומען די מי מעין צו החביות דורך בלעטלעך פון די עץ האגוז, ובא מעשה לפני חכמים בלשכת הגזית, און מ'האט עס געברענגט פאר די סנהדרין הגדולה אין הר הבית, והכשירו זיי האבן מתיר געווען די וואסער פאר די מי חטאת, פארוואס? ווייל ס'איז געקומען דורך אזעלכע בלעטלעך וואס זענען נישט ראוי לאכילה און זענען נישט מקבל טומאה. מ'ווייסט אז די מנהג אין באבוב איז אויפצוהענגען ניסלעך אין די סוכה, דא יא, מ'פרעגט עס נישט קיין קשיות, אבער על כל פנים אפיציעל איז די מנהג אין באבוב, מען הענגט אויף ניסלעך און שפעטער די רעביס האבן עס געטיילט אלס א שמירה, די בחורים האבן עס אריינגעלייגט אין טלית בייטלעך, אונז האבן שוין דערמאנט דא די עלי אגוזים דא, די ניסלעך, די בלעטלעך פון ניסלעך ממילא איז אביסל נוגע, so אונז האבן שוין געזאגט בשם די קדושת לוי אז סוכות איז תשובה מאהבה, די עבודה פון סוכות איז תשובה מאהבה, so מען זוכט וואס מער עבירות מען האט געטון עס איבערצודרייען צו מצוות, פארוואס עסט מען נישט קיין אגוז פון במשך חודש תשרי, ווייל אגוז איז בגימטריא חטא. אבער סוכות זוכט מען דאך איבערצודרייען די אגוז, מען הענגט עס אויף ווייל איך וויל דאך האבן יעדע זכיות, יעדע מצוה, מילא הענגט מען עס אויף. האט רבי דוד שמואל געזאגט א beautiful רמז מיט דעם. די משנה זאגט, עלי אגוזין כשרין, די בלעטלעך פון אגוזין זענען כשר. זאגט ער, even though אגוז איז חטא, אבער עלי אגוזין, דאס הייסט, ביסט מעלה די אגוז, ווי אזוי ביסטו מעלה די אגוז? דורך תשובה מאהבה, אדרבה טהור'ן אים, ס'איז כשר, ס'איז פיין, ס'איז ריכטיג, ס'איז געשמאק, מען זוכט עס אויפצוהענגען און זאגן קוקטס וואס איך האב, מען האט זיך געשטארקט אויף די יצר הרע, מען האט עס מעלה געווען, תשובה מאהבה מהפך געווען צו זכיות. אביסל מער וועגן קבלת הדם, אמר רבי זירא אמר רבי, הצורם אוזן הפר, איינער מאכט א לאך אין די אויער פון א אייזל, נאך פון א פר, נישט א אייזל, די אויער פון א פון א שטיר פון א אייזל, נאכן שעכטן, ואחר כך קיבל דמו, נאכדעם האט ער מקבל געווען די בלוט, פסול איז עס פסול, פארוואס טאקע? שנאמר שטייט אין פסוק, ולקח הכהן המשיח מדם הפר, נעמען די בלוט די קבלה דארף זיין די זעלבע מצב פר שהיה כבר, אזוי ווי עס איז געווען פריער, in other words די פרה דארף זיין גאנץ בשעת מקבל זיין די בלוט, אזוי ווי עס איז געווען פאר די שחיטה, ממילא אויב עס איז דא א מום פאר די קבלת הדם, even though די בהמה איז שוין געשחט'ן, איז עס שוין פסול. now obviously אויב האסט געטון פאר די שחיטה איז עס א בעל מום, אבער דא רעדט מען נאך די שחיטה גייט עס אויך זיין א פראבלעם, לערנטס ארויס פון א פסוק. נישט דארפן קענען שעכטן, ס'זאל נישט זיין קיין מום, א לאך אין די אויער קען מען ווייטער שעכטן. מאכן די לאך אין די אויער מיינט ס'איז נישט perfect, ס'איז נישט תמים, נישט גאנץ אן א פעלער האט מען געטייטשט אין חדר, that's disqualified for א קרבן even though it's not א מום. meaning ס'קען נישט זיין פאר דעם א מום. correct, אבער אפילו האסט געטון נאך די שעכטן, פאר קבלת הדם, before קבלת הדם, that's א פרא, עט זיין פסול. טאמער טוסט עס נאך קבלת הדם, it's done, the case is closed. איך האב א אייזל, איך האב א קאר, איך מאך א לאך. ניין. קענסט קענסט עסן. פאר private citizen מעגסט עס עסן. קענסט נישט ברענגען פאר א קרבן. פאר א קרבן איז disqualified. פאר די אייבערשטער געבט מען דאס בעסטע. עס דארף זיין שלם, תמים, גאנץ אן א פעלער. זאגט די גמרא אשכח איך האב טאקע א מקור פאר די הלכה ביי קדשי קדשים ווייל די פסוק רעדט זיך דארטן וועגן קדשי קדשים. קדשים קלים מנלן עס איז אויך דא די זעלבע הלכה ווייל די פסוק וואס רעדט דארטן וועגן די כהן גדול ביי א קרבן חטאת. א קרבן חטאת איז קדשי קדשים. דו האסט נאר א ראיה ביי קדשי קדשים ווער זיך ביי קדשים קלים איז די זעלבע הלכה. אמר רבא תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא לגבי די קרבן פסח וואס איז קדשים קלים, שטייט אז די קרבן דארף זיין שה תמים זכה בן שנה, לערן איך ארויס פון די פסוק סדארף זיין שיהא תמים גאנץ ובן שנה בשעת שחיטה בשעת'ן שעכטן זאל עס זיין א יאר אלט, די אנדערע עבודת הקרבן וואס הייסט בקבלה בהולכה בזריקה מנין אז סדארף אויך זיין סיי גאנץ סיי נאר איין יאר, תלמוד לומר שטייט אין פסוק יהיה סזאל זיין כל עבודתיו whatever דו גייסט טון מיט די שעפעלע אלע עבודות וואס גייסט טון גייט דארף זיין לא יהי' אלא תם ובן שנה מוז א גאנצע צייט זיין גאנץ און אויכעט נאר איין יאר אלט זעהן מיר פון די ברייתא אפילו ביי קדשים קלים ווייל קרבן פסח איז קדשים קלים האט די תורה אויך געזאגט ס'דארף זיין תמים ביי די אלע points פון די עבודה. איתיביה אביי האט אביי געפרעגט א קשיא פון א ברייתא אונז האבן געלערנט רבי יהושע אומר רבי יהושע זאגט כל הזבחים שבתורה אלע זבחים אלע קרבנות פון די תורה וואס נאכן שעכטן האט האט מען פארלוירן די פלייש אדער ס'איז געווארן טמא it was minced into tiny pieces ונשתייר מהן כזית בשר או כזית חלב, ס'איז געבליבן אזויפיל א כזית פלייש אדער א כזית פעטס, זורק את הדם קענסט נאך אלץ ענדיגן די עבודה, שפריץ די בלוט די קרבן גייט זיין כשר. ווייל לאמיר טראכטן, ווען די רעסט פון די קרבן איז פארלוירן געווארן, ס'איז נאר דא איין כזית, ס'איז נישטא קיין גרעסערע בעל מום פון דעם, און מיט דעם אלעם שטייט אז מ'קען נאך אלץ שפריצן די בלוט, גייט מוזן מפרש זיין די ברייתא אויף א אנדערע אופן. זאגט די גמרא תרגום גיי איך מוזן זאגן ניין, דאס וואס שטייט אז די קרבן דארף זיין פון די אנהייב עבודה ביזן סוף, א בן שנה די חלק ס'מוז זיין א יאר אלט, אבער מ'רעדט נישט וועגן די חלק ס'זאל זיין תמים ביי אלע עבודות, קומט אויס לויט דעם, אונז האבן נישט קיין special פסוק אז קדשים קלים דארף אויך זיין תמים נאכן שעכטן, אויב אזוי גיי איך זאגן ניין מ'דארף טאקע נישט, היות די תורה האט אונז מגלה געווען ביי קדשי קדשים אז ס'דארף זיין תמים בשעת די קבלה גיי איך זאגן אז ס'גייט מסתמא אן ביי קדשים קלים, אביי האט פארשטאנען אז it's a given across אזוי ווי ס'איז ביי קדשי קדשים מסתמא איז אזוי ביי קדשים קלים. so די גמרא accept די פשט פון אביי אין די ברייתא, אבער די ברייתא דארף מען נאך אלץ פארשטיין, פארוואס האט די ברייתא געדארפט זאגן אה ס'מוז זיין א בן שנה ביז נאך שפריצן די בלוט, when exactly is there a change? ומי איכא מידי פרעגט די גמרא דבשעת שחיטה בן שנה, בשעת שעכטן איז עס נאר א יאר אלט, בשעת הולכה וזריקה בן שתיים, וואס האט זיך גע change ט? What exactly happened? אמר רבא האט רבא געזאגט זאת אומרת שעות פוסטות בקדשים יא, די יארן פון די בהמות קדשים ווערן געציילט פון די צייט וואס פון ווען ס'איז געבוירן געווארן, און ממילא ווען די תורה האט געזאגט א קרבן דארף זיין א certain age לאמיר זאגן א יאר אלט דארף עס זיין זאל מען מקריב זיין די בהמה within די יאר פאר ס'וועט אנקומען צו די צווייטע יאר וואס איז געבוירן געווארן in other words into the second year, אויב אזוי די בן שנה דארף זיין סיי בשעת'ן שחיטה און סיי בשעת'ן שפריצן בלוט זאל עס אלץ נאך זיין די ערשטע יאר. so ס'איז אביסל אינטערסאנט אז ביי קדשים ציילט מען די שעות, די בריסקער רב פרעגט אז אז ווי זעט מען אזא סארט זאך אז אז נאכן שעכטן זאל נאך זיין נוגע די ages, מ'ווייסט א מענטש שטארבט that's when his clock stops ticking, since when do we continue counting ages past די שחיטה, ער בלייבט א צריך עיון. און דער שמואל האט געוואלט זאגן יא, למעשה זעט מען אז ביי בהמות וועט יא זיין, ס'דא א מקור ביי בהמות זאל יא זיין אזא זאך, ער זאגט אז ביי די birth certificate היינטיגע צייטן שרייבט מען אריין די מינוט, די hour, די סעקאנד, אלע פרטים. ביי בהמה שרייבט מען דאס נישט, אבער לויט דעם ביי בהמה האט מען יא דארפן שרייבן, ביי א מענטש איז נישט קיין חילוק, מען ווייסט די טאג, that's good enough. Now גראדע איז דא א ראשונים וואס האלטן אז ביי בר מצוה דארף יא זיין א שלימות, in other words ס'זאל זיין exactly די עידזש, ס'וועט אויסקומען א אינטערעסאנטע שאלה, לויט די לויט די פוסקים וואס האלטן אז אפילו מען דארף מקפיד זיין אויף שעות ביי בר מצוה as well, לאמיר זאגן איינער איז געבוירן געווארן די ערשטע טאג סוכות, ער קומט אריין ער 12 אזייגער נאכמיטאג, גייט אדורך 13 יאר, ער קומט אריין שאקלען מיט די גרויסע האט א נייע set, האט א שיינע עטרה פאר זיין פאר זיין לולב האלטער, ער קומט אריין מיטן גאנצן שטאלצקייט, ער וועט רופן און זאגן, לויט די שיטה ראשונים, ווארט, ווארט ביז 12 אזייגער און ערשט דעמאלס שאקל, ווייל דעמאלס ביסטו מחיוב מדאורייתא, מה שאין כן יעצט ביסטו נאר מחיוב מדרבנן, אבער רוב ראשונים האלטן נישט אזוי אז ס'איז אזא סארט אישו. א בעל תשובה האט אמאל געפרעגט פון רבי חיים, ער גייט אנהייבן יעצט זיין פרום, ער גייט יעצט אנהייבן, what's the first מצוה וואס ער וויל עושה זיין פארדעם? וואס איז די ערשטע מצוה פון א בר מצוה? ס'דא פארשידענע זאכן, טייל זאגן אז די ערשטע מצוה וואס ער טוט איז ברכת המזון איז דאורייתא, די ערשטע מצוה וואס טוט דאורייתא ביי די בר מצוה, טייל זאגן אז די מצוה פון שמחה, טייל זאגן קריאת שמע, פארשידענע זאכן, אבער א בעל תשובה האט געפרעגט פון רבי חיים, וואס איז די ערשטע מצוה וואס ער זאל מקיים זיין, what should he focus on the first thing, ער ווערט פרום לאמיר זאגן 12 o'clock at midnight, ער זעט אויס מסתמא געווען א בריסקער בעל תשובה, וואס exactly זאל ער אנהייבן? זאגט ער ס'ווענדט זיך טאמער ביסטו א ספרדי אדער א אשכנזי, זאגט ער אויב ביסטו א ספרדישער, זאלסטו אנהייבן ציילן משלים זיין אשר יצר. ער קוקט אן געזאגט פון די לבנה זאגט אזוי, ס'דא א מחלוקת לגבי איינער וואס גייט אין בית הכסא, לאמיר זאגן איינער ס'מאכט זיך ער גייט אין בית הכסא, ס'מאכט זיך ס'גייט אין בית הכסא און ער ענדיגט און ער פילט suddenly האט א בויך ווייטאג ער דארף גיין נאכאמאל, ער דארף גיין נאכאמאל, ס'איז דא א מחלוקת וויפיל מאל אשר יצר גייט יעצט דארפן זאגן, since there was another need, another urge צו גיין נאכאמאל, וויפיל ברכות דארף מען מאכן? so די מחבר האלט מען דארף מאכן צוויי ברכות, צוויי אשר יצר'ס, די רמ"א שרייבט נאר איינס. so היות די מחבר שרייבט אז פאר יעדע איינס דארף מען מאכן א separate ברכה, אויב אזוי צייל אפ די אשר יצר'ס וואס דו ביסט שולדיג, און הייב אן זאגן אשר יצר, ווייל פאר יעדע איינס דארף זיין ממש א separate ברכה. דאס איז אויב ביסטו א ספרדישע. אויב ביסטו אשכנזי זאגט ער זאלסטו משלים זיין דיין פרשיות פון מעביר סדרה זיין, ווייל די רמ"א שרייבט אז מ'קען משלים זיין ביז שמחת תורה, די מחבר שרייבט כיוון דאיפליג איפליג once you miss the boat over you lose you lose it's over, די גייט אדורך די נעקסטע פרשה, די פריערדיגע וואך איז disqualified, אבער לויט די רמ"א, לויט די אשכנזים, אונז פסק'ן לויט די רמ"א, זאלסטו אנהייבן ציילן פון יעצט און ווייטער, עס משלים זיין ביז שמחת תורה, פון פרשת בראשית whatever די ביסט שולדיג on that note לאמיר אפשטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער. שכוח. אבער מיטוואך אויב ס'איז געבוירן נאכמיטאג קען נישט לייגן תפילין די ערשטע טאג ווערט דרייצן. נאכמאל?